Gloire à Dieu. Je salue zot dans le nom qui est au-dessus de tout nom, le nom de Jésus-Christ. Amen. Alléluia, gloire à Dieu. Les nou gagn nou plas, nou met nou alez dan la prezans de Dieu. Les nou lir Labib. Labib, se laparol de Dieu. Amen. Les nou lir Labib. Amen. Alléluia, laparol de Dieu. Mo pou lir dan Lexode, le sapit 12. Dans l'Ancien Testament, le livre de l'Exode, le chapitre 12. Mo pou lir kelke verse. Amen. Alléluia, gloire à Dieu, pou nou konprann. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci Seigneur, pou nou arive konpran. Alléluia. Merci Jésus. Sa fer bien lontan mo pa'nn pres sa mesaz la, aleluya. Mo'nn al verifie, mo'nn gete depi mo krwar 2012, pa 2008. Me mo oule partaz sa parski enn mesaz, li res enn mesaz. Amen, aleluya, gloire à Dieu. Les nou lir. L'Éternel dit à Moïse et à Aaron dans le pays d'Égypte : Ce mois-ci sera pour vous le premier des mois. Il sera pour vous le premier des mois de l'année. Parlez à toute l'assemblée d'Israël et dites : Le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Si la maison est trop peu nombreuse pour un agneau, on le prendra avec son plus proche voisin, selon le nombre des personnes. Vous compterez pour cet agneau d'après ce que chacun peut manger. Ce sera un agneau sans défaut, mâle, âgé d'1 an. Vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois, et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs. On prendra de son sang et on en mettra sur les deux poteaux et sur le linteau de la porte des maisons où on le mangera. Cette même nuit, on en mangera la chair rôtie au feu, on la mangera avec des pains sans levain et des herbes amères. Vous ne le mangerez point à demi cuit et bouilli dans l'eau, mais il sera rôti au feu avec la tête, les jambes et l'intérieur. Vous n'en laisserez rien jusqu'au matin. Et s'il en reste quelque chose le matin, vous le brûlerez au feu. Quand vous le mangerez, vous aurez vos reins ceints, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main. Et vous le mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux, et j'exercerai des jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous, et il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Est-ce que tu dis amen ? Amen, gloire à Dieu. Le sang vous servira de signe, li dir. Mo lir long pasaz, kifer, parski ena bann deskripsion kot Bondie koze, dir fer sa, fer sesi, fer sela. Ena boukou deskripsion, me se enn lord ki Bondie finn done, frer an Kris. Mwa, seki mo pou le koze gramatin, se ki nou, bann zanfan de Die, nou form parti d'enn rwayom. Ki rwayom sa? Se le rwayom de Die. Nou deza dan rwayom Bondie, pa bizin atann pou al dan lesiel pou al dan rwayom Bondie. Zezi Kris, kan li koumans prese, li dir, Zezi Kris, li dir : « Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. » Vedir zot pre pou rant dan le rwayom de Die. Dan enn rwayom, ki ete enn rwayom? Enn rwayom, se enn teritwar ki ena enn lerwa a so latet. Se enn lerwa ki dirize. Toultan mo abitie dir sa, enn lerwa, personn pa eli enn lerwa. Lerwa, pena eleksion pou lerwa. Enn lerwa, li lerwa de par so kalite. Enn lerwa, li enn lerwa de par so kalite. E bann dimoun ki dan sa rwayom la, dan sa kingdom la, nou, nou so bann size. Hein? Parey lontan, lerwa Langleter ti diriz dan Moris, nou, nou ti bann size di rwa. Bann later, ti apel sa later lakouronn. Pa ti apel later Leta sa, later lakouronn. Vedir, sa pou lerwa sa. gagn drwa, pran pa gagn drwa, koumsa mem si li donn twa, li donn twa, si li pa le donn twa, li pa le donn twa. Se zis enn introdiksion pou fer zot konpran ki nou dan enn rwayom. Parfwa, nou, nou konpran, boukou zanfan de Die konpran ki nou dan legliz. Wi, ou kapav dan legliz, me selman nou form parti d'enn pli gran sistem ki apel le rwayom de Die. E sa rwayom la, ena enn lerwa, sa lerwa la, se Kris Zezi. Amen, alelouya, pou ki nou tou nou konpran sa. Kapav nou panse ena enn paster, ena enn bishop, ena enn lepap, ena enn pret, tousala pa kont. Lao, se Kris. Amen, alelouya, glwar a Die. Me dan sa rwayom la, frer e ser, etan done ki nou dan rwayom, tou rwayom ena so bann lalwa, so bann reg, li normal. Tou rwayom, li bizin ena so bann lalwa, so bann, sipa loto bizin roul agos, sipa adrwat, sipa ki ou gagn drwa fer, ki ou pa gagn drwa fer, tousala, li inkli ladan. Ena enn konstitision. Le rwayom de Die, se Zezi ki et a la tet. Me dan sa rwayom la, nou, nou bizin fer enn swa. Si ou'nn swazir pou viv dan rwayom Bondie, ena bann swa ki ou bizin konstaman fer. Nou pa kapav esap a sa. Si ou pe viv dan enn rwayom, ki ena bann reg, e so reg li trouv dan Labib, inn ekrir par Die limem, nou ena bann swa pou fer. Toulezour nou ena bann swa pou fer. Me bann swa la, lor ki li baze? Lor nou lintelizans, lor seki lezot pe fer? Kan ou pou al vote, ou swa lor ki baze? Lor seki lezot dimoun pe dir? Non. Li bizin baze lor sertin prinsip di rwayom de Die. Amen. Alelouya. Nou bizin viv selon le prinsip di rwayom de Die. To kone ena de kiksoz. Swa nou viv selon le prinsip de se mond, sa mond la, li osi ena so prinsip. Li osi ena so bann lalwa, ou pa get so bann dimoun kouma pe viv. Zot viv dapre zot sistem pou zot. Me nou, nou dan sa mond la, nou pa kapav viv dapre zot sistem, parski nou dan enn rwayom. Se pa parski nou mision, non, nou dan enn rwayom, nou ena enn lerwa. E sa lerwa la, se Kris. E nou bizin viv selon sa prinsip ki Kris pe dir la, pe inport kouma lemond, pe inport kouma nou granper inn viv, petet li, li'nn aprann sa, li osi ar so papa, lot inn aprann ar lot papa, lot inn aprann. Pa neseserman li bon seki zot inn fer. Ena bon, ena pa bon. Me vwala, frer e ser an Kris, dan sa rwayom la, nou bizin fer bann swa. Li enn kestion de vi ou de mor. Mwa, mo pe dir, sak fwa mo dir, dan sak predikasion, mo dir, ou bizin aksepte Zezi dan ou lavi. Me selman zot konpran, ena dimoun, li difisil sa. Zot dir mwa, nou'nn aksepte plizier dimoun kan mo fini prese la. Parfwa zot koz avek mwa, sipa avoy mwa enn mesaz, dir mo'nn aksepte Zezi, mo frer. Me selman get sa, pou aksepte Zezi, nou pa kapav fer ou fer enn tes. Me selman par ou fason de viv, nou bizin kone sipa ou'nn fer enn swa. Me si ou ankor parey, mo pa pe dir lor zoure, sipa ki zafer, non. Si mo pe trouv ou pe al priye avek mem kiksoz, ou pe repet mem lapriyer, e ou dir ki ou'nn aksepte Zezi. Li parey kouma dir ou'nn marye avek enn dimoun, ou sinpleman ou'nn al leta sivil, ek inn fer ou signe, ou'nn signe, apre fini, dimoun la al so lakaz, ou al dan pou ou, ou apel sa marye, wi, legalman, wi, inn marye. Me an prinsip, non. An prinsip, non. Abe, zisteman, aksepte Zezi la, se pa enn zafer, kouma mo dir, enn zafer ziridik, kouma dir, nou dir, ou le aksepte Zezi, wi, mo le aksepte Zezi, korek, fini. Non, abe, ena enn inplikasion, ena bann swa ki nou bizin fer, ena enn liv, ena bann parol ki donn nou kouma nou bizin viv dan sa rwayom la, se le rwayom de Die ki kont pou nou. Amen. Alelouya, glwar a Die. Nou bizin fer Zezi vinn nou Segner, wi. Me ki apel fer Zezi vinn Segner? Fer Zezi vinn Segner ve dir li nou sef, ve dir li nou met, ve dir seki li dir nou fer sa. Amen, alelouya. Dezieman, lom, li pli ena tandans pou gete ki bann lezot kamarad pe fer, ki bann relizion pe dir fer, ki papa pe dir fer, e nou esey fer sa parey. Me non! Aksepte Zezi inplik kiksoz sa, frer san Kris. Li bizin vizib dan ou kartie, kot ou reste, dimoun kan get ou, bizin kone, me sa boug la, li ti enn lot manier. Zordi, li pa parey. Pa parey la, vedir, kan ti pe fer tel aksion, li ti pe la, aster kan pe fer sa aksion la, sa dimoun la, li pa la, li pa le swiv nou. Li pa le swiv parski li konpran ki sa kiksoz la pa bon. Zot pe konpran mwa, frer ser an Kris? Amen, alelouya. Enn kretien, toultan, konstaman, li bizin fer enn swa pou obeir a Die, frer ser an Kris, pou li kapav zwir tou bann lavantaz ki ena dan sa rwayom la. Ou pe konpran? Si, get parey Moris, Moris enn leta. Si ou anfrenn bann lalwa, ou al dan prizon. Me kan ou al dan prizon, ou pa zwir. Enn konser ou anvi ale, ou dan prizon, pa kapav. Enn tel zafer, ou anvi al promne, ou pa kapav, parski ou dan prizon. Kifer ou dan prizon? Ou dan prizon parski ou anfrenn bann lalwa dan sa leta la, me dan le rwayom de Die osi. Nou ena enn swa pou fer. E nou kone ki nou bizin fer. Nou ena enn swa pou fer. Ou kone, kan nou zenn, sirtou, presion bann kamarad lor nou, bann kamarad pa fors nou, zot kapav pa koze ar nou. Me selman, fason ou dan enn group, sipa ou rant dan enn kolez, aster ou trouv tou dimoun pe fer parey, dan enn sertenn fason ki ou kone pa koumsa bizin viv. Koumadir, touzour ena enn presion pou rod enn semenn, de semenn, trwa semenn, de mwa pase, ou'nn fini. Apre enn zour, vinn ar nou. Ou'nn swiv. Mwa, mo bann kamarad, kan mo ti dan MAI, mo ti ena bann kamarad vinn tris mwa, tir mwa dan klas, dir mwa vini. Mo pa kone kote zot pe ale swiv zot. Swiv zot, ki pou al fer? Pou al bwar divin. E mwa, zame mo ti fer sa bann zafer la, mwa. Zordi, kan mo'nn aprann, plizier dan, e li pa ti badinaz, en, plizier dan sa bann ki ti al bwar divin la, inn fini mor. Mor ar divin. E nou pa ti kone, sipa dan zot mem, zot ti zenn, ti ena enn kiksoz. Toultan mo dir, sa ti laboutik la, laba, enn ti laboutik sinwa redwi la, kot Liniversite Moris. Sa, boukou inn al bwar ladan. Me nou osi, frer, nou ena enn swa pou fer. Ki ou dir ou pena swa pou fer, ena swa pou fer, frer ser an Kris. E sa swa la, nou bizin fer li avek atansion. Nou bizin ki nou, inn ariv ler pou nou marye, pa enn swa sa? Inn ariv ler pou nou aste enn lakaz, pa enn swa sa? Inn ariv ler pou kone ki kolez nou bizin ale, pa enn swa sa? Tou enn swa. Me selman nou bizin kone sipa li dapre parol Bondie, ouswa pa dapre parol Bondie, frer ser an Kris. Kan nou vinn legliz, pa dormi, ekoute. Kan ou al lakaz, lir, relir sa pasaz, ena enn ta mo ladan ki mo gete, mo lir sa vit. Me kan ou al lakaz, ou al relir sa, ou al get sa bann mo la. Lerla ou al koumans konpran. Nou lir Lexode sapit 12, ou le lir sapit 13, ou lib. Me selman, lir e konpran ki pe dir, frer ser an Kris, alelouya, gloire à Dieu. Zot kone sa bann dimoun la, kan nou lir bann Izraelit ti bizin kit Lezip, Bondie inn explik zot ki bizin fer. Pran disan, etsetera, e koze ki kalite zanimo sa bizin ete, ki laz li bizin ete, ki sex sa zanimo la bizin ete, kouma bizin touy sa zanimo la, kouma pran sa disan la, kot bizin pas sa. Get sa, bann la inn ekoute zot. Mo dir, swa bann la ti pran Bondie oserye, ouswa zot pa pran Bondie oserye. Bann la, si aster la, sa bann la riye de, a, se bet ou pa disan ki pou arive, nanye pa pou arive. Zot kapav riy ou. Kapav enn bann parmi ti riye. Me mwa, mo pe dir, fode nou pran Bondie oserye. Amen, alelouya, gloire à Dieu. Si nou pa pran Bondie oserye dan bann letan difisil, nou pou trouv nou tousel. Nou bizin pran Bondie. Bann inn pran Bondie oserye e zot inn fer parey. Fer koumadir enn bann ester pe dir, zot kone, Die finn dir aswar pou ena lanz exterminater pou traverse. Aster koulout bann laport, fer sa. Me tousala pa'nn dir ladan. Selman lom, li, avek so lide, li koumans kalkile. Fer isi, laba. Titanic pa'nn koule. Zot pa ti pe dir Titanic la, sa, li enn pli gran teknolozi ki ena, pa'nn koule. Sa selon lespri de lom, me selon Lespri de Die, frer an Kris, larch ki finn konstrir par enn boug, par enn amater, par Noe, me selman inspire par Die, pa'nn koule. Enn deliz, li lor enn sinp lamer normal, koule ziska zordi. Akoz sa, nou bizin ekout Die, frer an Kris. Amen, alelouya. Ti ena lepok, mo kone ti ena bann peniri. Me toultan ena peniri. Dan bann lepok lontan, toultan ena bann peniri, sipa mank diri, mank bann provizion. Mo rapel ti ena lager, ti apel lager di Golf. Tou dimoun ti koumans panike. Mo trouv dimoun koumans aste. Aste boukou, ki fer, parski ti ena larzan pou aste. Mem ti gagn tigit kas sa lepok la, me dimoun ti ena kas dan zot pos. Mo pe dir, li vre, kouma mo abitie dir zot, kan mo rant travay, mo ti gagn 1150 par mwa. Me sa 1150 la, toultan ti ena kas dan to pos, to pe marse. Aster la to pansion 15 000. Pansion, mo frer, pa lapey. Napa, non, non, mo pos gete vid. Non, nou bizin, tousala nou bizin konpran. Tousala nou bizin konpran, frer an Kris. Kan mo koz sa avek enn met lekol, mo rapel, bann la poste mwa dan lekol, premie fwa mo al dan sa lekol la, Grand Gaube, pre kot lamer la. Me lekol la sipoze reprezant enn lekol kretien, li sef enn lekol kretien. Pa lekol gouvernman. Dir mwa, to bizin aste bann kiksoz, mo dir ki aste, mo dir mwa, mo krwar dan Lesegner, mo met mo lafwa an Kris. Lesegner pou pourvwar. Boug la ki dir mwa, dir mwa ki Lesegner, ou bizin aste kiksoz. Me lager pa'nn fini, nou mor, ti ena enn zour ki koumadir nou ti mank inpe diri pou manze. Non, parski nou fer nou Bondie konfians, amen, alelouya. Sa boug ki mo ti trouv ti aste, premie fwa mo trouv enn boug, inn aste demi bal dal. Li met sa lor sa gro bisiklet nwar la, pe pouse. Parski li ti krwar pandan 5 an pa pou gagn dal. E mwa, mo pe dir tou so dal inn fini gagn gon. Fini gagn gon. Pe pa'nn gaspiy larzan, kan ou fer enn move swa, ou pa pe swiv Kris, ou pa dan lerwayom. Mwa, mo dir ou, fer Bondie konfians. Amen. Fer Bondie konfians, fer Bondie, krwar seki Bondie pe dir vre. Amen, alelouya. Fer Bondie konfians, alelouya. Gloire à Dieu. Limem ki pourvwar, amen. Kan sa Rodrig la, boukou fwa mo'nn al Rodrig. Me sa fwa la, ena enn peniri. Ou krwar sa? Mo rant dan sipermarse sa, enn boutey isi, enn laba, enn laba, enn sipermarse sa, premie fwa mo rant la. Mo gete tou, mo ouver enn lot laport, mo al gete, gete zot lasam ki tom laba. Mo dir, kwa, sipermarse la, ale, mo pa panse get sa, mo rant la. Mo pe dir zot. Tou manke. Mo al lor filling pou met lesans, dan pena lesans. Napa lesans, zom. Napa lesans. Mo dir, be si kouma mo santi fini net la, ki mo ti fer? Me tousala, Ester, bann kretien ki viv dan Rodrig, zot ena enn swa pou fer. Zot ena enn swa. Si dimoun inn trouv sa normalman, get sa. Depi lepok zanfan, zame mo'nn trouv enn sitiasion koumsa dan sa pei la. E dimoun trouv sa normal. Mo arive, mo zwenn enn lom, dir mwa depi 3 mwa, mo pa'nn gagn delo la. E mo lev lizie, mo get laba, mo trouv enn gro bel rezervwar pre kot. Mo dir, be sa rezervwar la, mem kot twa la, ki? Li ale, li grinp lor rezervwar la, tou li al louke, li dir, be li ranpli ar delo sa. Selman li pa gagn. Ziska li sek. Me, frer an Kris, nou ena bann swa pou fer dan bann sitiasion koumsa. Sa bann, zame Bondie ti dir kan nou aksepte Lesegner, tou pou vinn, kouma dir, tou smooth, tou korek. Non! Zisteman, nou bizin kone kouma Bondie avek nou, amen, alelouya, Die avek nou, li promet li pou avek nou. Se li ki pou fer nou travers dan sa bann sitiasion koumsa la. Se li ki pourvwar. Dayer, li pa dir dan Filipien sa, sapit 4, verse 19, li dir, "Et mon Dieu pourvoira." Amen. E, abe ki fer ou nek resit sa, mo rant dan lakaz, kan mo vinn fer vizit, mo trouv sa verse la ekrir la. "Et mon Dieu pourvoira", selman ou pe plore. Petet ou pa krwar dan Die. Ou pe, get sa. Ou pe krwar dan relizion, ou pa krwar dan Die. Si ou ti krwar dan sa parol la, ou pa ti bizin ekrir li lor miray mem ou. Ou bizin kone, "Et mon Dieu pourvoira." Amen, alelouya, gloire à Dieu. Ena bann kretien koz boukou kan zot ena boukou larzan dan zot pos. Non, kan napa ki bizin koze. Kan ou pena, lerla ou koze, ou dir, "Et mon Dieu pourvoira." Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Kone lerla, kan mank bann kiksoz, bann dimoun kre bann peniri artifisiel. Ki apel artifisiel? Vedir kouma li trouv sa mank inpe, li koumans aste boukou. Aste, aste, li ramase. Vedir li, akoz li ena larzan, li pa gete pou bann ki pena, li get pou li tousel. Aste, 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 akimile, frer ser an Kris. Me non, nou bizin krwar ki Dieu est celui qui pourvoit. Amen. Alelouya. Nou bizin krwar laparol de Die, nou bizin met laparol de Die an pratik, frer ser an Kris. Nou pa bizin et neglizan osi, konpran mwa bien. Ena neglizan. Nou pa bizin et neglizan, kouma nou gagn tou, nou kas, nou fini tou. Non, nou pa bizin et neglizan. Nou bizin et vizilan, nou bizin et pridan, kouma Zozef. Get Zozef dan Lezip. Ti ena enn problem ti leve lor lafamin. Selman Zozef ti konn zer sa sitiasion la. Kouma bizin zere, frer ser an Kris. Bondie ti avek li. Labib dir ki Die ti avek Zozef. Vreman ti. Ale, me kifer Bondie ti avek Zozef? Kifer Bondie ti avek Zozef? Kifer nou dir Dieu était avec lui? Kifer? Non, pa koumsa sa. Akoz Zozef inn et avek Die. Ale, ki fer sa boug la ar mwa? Akoz mwa ar li. Akoz Zozef ti ar Bondie, Zozef inn esey met koze Bondie an pratik. Parol Bondie an pratik. Li'nn gagn bann of, li ti ena swa pou fer. Pa ninport ki of, enn gran of, kot li ti kapav vinn ris, gagn tou privilez, selman li'nn rezet li. Li'nn rezet li, ti ena enn swa pou fer. Labib osi dir ki Moiz osi ti ena enn swa pou fer. Li ti rezetan le trezor de Lezip. Moiz ti prefer swazir loprob de Kris. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Refusant d'être appelé le fils de la fille du Pharaon. Sa, wi, se Bondie sa. Moiz ti refize. Amen, alelouya. Parski li ti kone li dan enn rwayom, li ena enn Die lao. Amen, alelouya. ki limem lerwa. Amen, aleluya, gloire à Dieu. Mo'nn koz lor peniri. La, aktielman, pena peniri. Tou kiksoz ou kapav aste dan sa pei la. Selman enn problem. Ki problem nou pe fer fas? Ki problem nou, Moris, nou pe fer fas la? Pa mank nanye, seki ou le ou kapav aste. Nou larzan feb. Enn liv piman, 1000. Tir 1000 dan ou pansion pou aste enn liv piman. Komie reste? Non, non, li feb. Nou larzan pena valer. Abe, kan nou larzan pena valer, ki nou fer? Ale dir. Si nou pa swiv konsey Bondie, nou pou al plengne kouma zot tou pe dir, reogmant pansion, fer vinn 25 000. La osi, pou manke, frer. Pou manke, pou manke, li pa vinn lor sif sa. Parski sa sif la, li pa dir nanye. Fode avek sa 1000 la, letan pe tir 1000, ou kapav pe tir tou rasion dan 1000 la, dir, we, me, ou riye, ou dir, nou larzan ena valer. Me li pa ena valer, se pa pou kritik gouvernman, nou dan rwayom, nou dan rwayom Bondie, nou livre, livre, nou pe viv dan leta Jagannath, me selman nou dan rwayom Bondie, me sa larzan ki Jagannath donn nou la, nou bizin kone kouma nou. Wi, kouma pou servi sa? Be kouma pou servi sa si Die pa donn nou lasazes? Nou fer kouma sa minis de finans la, dir, investir tou dan lor. Me lor, mo pa manz lor, mwa. Non, li vre. Kifer mo pe dir lor, lor, parski lor, zame lor perdi valer, zot tou kone. Ena de kiksoz zot investir toultan, mo dir, swa dan terin, ouswa dan lor. Parski sa de kiksoz la, zame mo'nn tann dir ki enn terin inn fini perdi valer, inn bese. Sa zame mo'nn tande. Me pa investir dan loto, si sa loto la pa pe servi pou travay. Parski enn zafer perisab sa, zour ou aste li, ou anvi revann li, mem ou aste enn loto gramatin, ou dir, "Tanto mo le revann sa." E frer Steve, li konpran. Ou aste enn loto 1 milion, la tanto ou anvi vann sa. Eski ou kapav vann sa 1 milion? Pa kapav. Pa kapav, li fini, li vie la, apel li vie. E samem ki nou bizin, nou ena bann swa pou fer. Sa swa la, nou ena bann desizion a pran e li bizin baze lor laparol de Die, frer. Nou demann Lesintespri ed nou, ed nou pou nou konpran, pou nou kapav vremem mars dan sa rwayom la, frer san Kris. Nou bizin pran bann desizion, kouma frer Cyril dir, pa servi dapre koko latet. Koko latet la, li pena okenn. Parfwa, li pran bann move desizion, sa. Me kan ou get li dapre laparol, ou kone ki bizin fer. Zozef, kouma ti zer sa kriz la? Enn lafaminn sa. Kouma li'nn fer? Koz avek Lesintespri. Dir, ou le kone ki bizin fer. Larzan feb. Enn dimoun demann twa, fer enn travay de 100 roupi. To pe get li kouma 100. Apre, to al kalkile, to dir sa 100 la initil sa, donn li 200. Parski anfet, vremem, nou lespri, kone, telman valer larzan sanze vit. Nou lespri ankor bloke lor enn lot valer kan ou tir sa 100 roupi dan ou pos kouma. Mwa, mo ti riy mo madam enn zour, ti aste 75 roupi gato delwil. Mo dir, "Hein? Eski avek sa 75 roupi la, mo krwar enn ti sak mem dan ou lame koumsa pou ale." De 75 roupi, mo frer, gato piman ek badia. Me selman, sa 75 la, pou mwa, 75 la, se enn gro kas. Me anfet, li pa nanye aster la, sa. Tousala, nou bizin konpran. E sa, si nou pa edik zot, nou bizin edik zot. Ou kone, enn bann dimoun koumans koze, se, "Ah, lontan mo per pa ti dir nou nanye, inn blok nou, pena." E sa, aret kritik mo per. Mwa, seki mo pe dir, zordi la, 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 Ou ena lintelizans. Amen, alelouya. Ou ena lintelizans. Seki pase, fini pase, sa bliye sa. Get pou lavenir zordi. Amen, alelouya, gloire à Dieu. Nou, nou pe explik zot, ou bizin swiv prinsip di rwayom. Si ou le al lakaz, ou le res swiv prinsip gramer, ou swiv. Si ou le retourn lakaz, ou res swiv prinsip ou gramer, abe, al swiv. Sinon, ou gramer ti pou mor mizer. Si so prinsip ti bon. Nou bizin koz li koumsa. Nou kapav gagn mem kantite larzan avek enn lot kikenn. Me selman nou, nou enn anfan de Dieu. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Nou swiv dapre prinsip, nou pou viv pli bien ki zot. Alelouya, gloire à Dieu. Dans l'Exode 12, 29, li dir, au milieu de la nuit, l'Éternel frappa tous les premiers-nés dans le pays d'Égypte. Seki nou fek lir la. Depuis le premier-né de Pharaon assis sur son trône, jusqu'au premier-né du captif dans sa prison, jusqu'à tous les premiers-nés des animaux. Dir sa lanwit la, kan Leternel ti pase, kot pa ti ena sa disan la, li'nn frape tou bann premie ne, depi premie ne, premie minis, depi Faraon, depi tou, ziska so prizonie, so bann premie ne inn mor, so zanimo inn mor, tou bann ki ne premie inn mor. Parski Bondie ki ti dir sa. Bondie inn dir zot swiv lord. E kot bann Izrael, pena personn ki mor akoz disan. Amen. Sa disan la, akoz samem, li enn sinbol, le sang de Jésus. Koumadir li reprezant sa, le sang de Jésus. Nou osi, nou ena enn proteksion. To ena enn proteksion, frer. To ena enn proteksion, ser. C'est le sang de Jésus. C'est le sang de Jésus. To protege par le sang de Jésus. Alléluia, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Sa disan la protez nou. Amen. Lepep la ti dan enn pei ki apel Lezip. Sa Lezip la, li reprezant sa mond ki nou pe viv la, sa. La, kouma nou sorti taler la, nou zwenn tou sort kalite dimoun la. Lor lari kot nou. Sa ki apel mond la, sa. Lot la, ou trouv li inn, ou trouv li pe soz kouma pe. Enn ou trouv li inn fer. Tousala nou zwenn. Enn tonton laba, li dir mwa, mwa la, enn lot om ar li. Li tonbe, mo dir, kifer li tonbe? Dir mwa, li ti azin kan li tonbe. Dir mwa, si mo ti manz enn zafer, mo pa tonbe. Dir mwa, anfet, kan to sou, enn lot om ar twa. Dir mwa, to vini, to vinn pre enn bis, to rekile, to ale. Me selman kot to poz to lipie la, to ariv to lakaz, twa. Ou inpe krwar ki vremem sa om la, zot enn om, zot. Sa om la gid zot, koumadir. Me nou, nou ena plis ki sa om la, nou. Zezi, amen, ki est Dieu béni éternellement, gloire à Dieu. Li pa fasil pou nou viv parmi sa mond la. Parfwa, ou pa anvi tann zoure, ou nek tann pe pase, pe dir bann betiz, ou zanfan pe ekout sa, tou, ou pa kapav aret li osi, dir, pa dir sa bann fraz la. Me nou, nou parmi, nou ena enn swa pou fer. Si nou ale, letan bann la repet sa bann fraz la, nou osi nou repet mem fraz. Dan travay, kan bann la fer sa bann joke la, e tou joke zoure, hein. Mem si ou pa partisip ladan, ou pe vir lot kote, ou pe riye. Ou kone, parfwa, li inevitab, me Bondie konn nou leker. Amen. Bondie konn nou leker. Alelouya. Gloire à Dieu. Par sa swa la, bann Izraelit finn esap a la malediksion, zot finn pran benediksion Bondie. Amen. Nou osi, nou enn bann zanfan de benediksion. Amen. Pa al fer bann kiksoz andeor seki Bondie inn dir. Toultan mo ti abitie dir zot, le best deal, se dan enn moman de kriz. Meyer deal ki ou kapav fer, se kan ena enn kriz, kan ena enn problem. Ena pa gagn konpran sa. Get kan finn ariv Covid. Mo pe koz enn zafer inpe pros pou nou konpran kan Covid inn vini. Inn, koumadir, inn deranz nou. Mwa, pou mwa, mo trouve enn de kiksoz ki pli fatig mwa, Covid. Ki fer fatig mwa, pa maladi la, non. Me sa zafer ki ti dir, kouma zot ti apel sa, lockdown. To oblize res lakaz, ni ouver mo get, mo pa kapav. Mo nek res, ou kone, tou dimoun esey telefone, zot anvi manz enn gato, zot anvi sipa ki zafer, vinn livre, vinn, zot kone apartir Covid ki preske tou dimoun finn dir, delivery, pa ti ena avan sa. Kan ou pran enn lartik, ou ale, ou al pran sa kot dimoun la. Me aster la, get kouma tou inn sanze, tou zafer, ou fer delivery, oh. Ziska mo donn enn dimoun kado, dir mwa si delivery, mo dir, get sa. Mo dir, get sa. Si mo pe pas par la, mo kapav nek deliver li pou twa, me selman pa egzazere, pa egzazere. Ena plizier dimoun demann mwa bann plant, mo dir, be pran sa kado, pran li. Ou kapav vinn kit sa epi explik mwa, mo bizin mont lor montagn Vale Piton, mo dir, ekoute, sa non. Me dir, zot inn fini gagn enn move labitid. Me selman, lerla, frer, kouma mo dir, se lerla mem ki nou travay plis, mo madam inn travay plis. Se enn moman de kriz, sa. Li ti enn kriz, li. Me selman, sertenn aktivite inn devlop plis. Inn devlop plis. A, kan to enn anfan de Die, to bizin konn servi sa. Amen. Kan enn dimoun ena enn problem, li ena enn gro problem, li vini, li dir, get sa. Mo le vann mo loto 100 000, me sa loto la vo 700 000. Akoz li ena enn problem, li anvi kas. A, me sa enn kriz, dan enn kriz sa, to kapav fer enn best deal, to kapav gagn enn meyer deal. Me selman avek Kris, Kris pou ouver to lizie pou kone ki enn deal, ki pa enn deal. Souvan nou al met lame lor bann kiksoz ki pa bon, nou krwar li bon. Apre, dan dernie ler, nou al trouve ki se pa sa, frer an Kris. Dan Lazenez sapit 26, verse 1er, li dir, ti ena enn lafaminn dan lepei, out la première famine qui eut lieu du temps d'Abraham. Et Isaac alla vers Abimelech. Izaak, garson Abraam, al kot enn lerwa, roi des Philistins, à Guérar. Li ale parski ti ena enn problem. L'Éternel fit apparaître avec lui, l'Éternel lui apparut et dit : Ne descends pas en Égypte, demeure dans le pays que je te dirai. Séjourne dans ce pays-ci, je serai avec toi et je te bénirai. Car je donnerai toutes ces contrées à toi et ta postérité, je tiendrai le serment que j'ai fait à Abraham ton père. Ena enn problem, enn kriz. Enn kriz dan sa pei la. Kot ena lafaminn, vedir pena manze, riske pou mor de fin. Izaak inn al get enn lot lerwa pou ed li, Abimelek. Kan li al get Abimelek, Leternel aparet avek li, li dir, mo dir twa enn zafer. Pa bizin desann dan Lezip. Parski Lezip pa to sekour li. Non, nou pa sant sa. Sa som la kot nou dir, d'où me viendra le secours ? Le secours me vient de l'Éternel, li mem ki finn fer lesiel ek later. Li pa zis enn sante sa, frer. Si sa nek zis enn sante, mo rapel frer Marcel ti vinn la, mo krwar mo ti anrezistre li sa. D'où me viendra le secours ? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. E la sa zoli, nou kol sa enn stickers. Zot ti panse enn stickers, zot. Ou sekour vinn de Leternel, ou. Amen. Ou sekour bizin vinn de Leternel. Amen. Alelouya. Mem si Leternel avoy enn dimoun, me li mem ki avoy sa pou ou. Mem si Leternel avoy ninport kisannla, se Leternel kontan ou. Amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Ou kone, kan Izaak inn tann sa parol la, si ti twa ki tann sa, ena to bann kamarad, pa ekout li. To ena to larzan, to desann dan Lezip, al pran sa vit avan fini. Avan bann prodwi fini, desann vit. Pran kamion, ale. Ki to pe ekout Leternel, twa, sanse akoz to enn mision, to pe nek ekout Leternel, ale, pran kamion, ale, to ena larzan. Ale, al pran, pou al fer defet la ou. Ekout Leternel. Kan Leternel koze, samem ou bizin ekoute. Amen, alelouya, gloire à Dieu. E Izaak inn ekoute. dan sa sapit 26, Zenez sapit 26, verse 12, li dir, Isaac sema dans ce pays et il recueillit cette année le centuple, car l'Éternel le bénit. Cet homme devint riche et il alla s'enrichissant de plus en plus jusqu'à ce qu'il devint fort riche. Trouve ki sa bann fraz extra, sa? Enn ris, pli ris, extra ris, tousala ena ladan. Nou dir sa, ou gagn pou ris, hein, sa mem tou nou dir. Isi, pe dir ki Izaak ti vinn ris. De pli an pli, li vinn pli ris, ziska li vinn for ris. Gete sa. Vedir, sa rises la pa arete. Kifer? Akoz li ekout Leternel. Leternel dir, e get sa, lor ki li inn al fer? Ki biznes Izaak inn fer? Plante. Plante, frer. Zot tou le asiz dan biro, kisannla pou plant pomdeter? Non, dir mwa kisannla pou plant pomdeter dan sa pei la? Ou ti pe krwar ou avek ou saler, sipa 25 000 roupi la, ou pou kapav gagn plis ki plant pomdeter ou? Mem avek ou 50 000 par mwa, ou pou kapav gagn plis ki sa boug ki plant pomdeter la ou? Mwa, kan mo lir dan tou sivilizasion, larises de tou sivilizasion finn vinn dan lagrikiltir. Savedir, mo kasiet zot. Larises pa finn vinn, sipa ki teknolozi, bann trin pe roule, lot, lot. Si pa ti plant pomdeter, pa ti pou ena trin la. Ena pe dir, kan metro pou vinn dan lenor la, nou ale ziska Cap Malheureux. Wi, bien bon. Me pou derasinn karo pomdeter, pou fer sa traverse, pou fer lavil. Reflesi bien, frer an Kris. Izaak sema dan se pei kot Leternel ti dir li la, frer an Kris. Lerla, ena pou zalou tou. Kan trouv ou seme, ou koumans vinn ris, koumans tir lizie lor ou, koumans koze. Ou kone kifer Izaak finn beni? Li finn swazir pou res kot Bondie finn dir li reste. Sa mem tou. Pa enn bel zafer, ki bel zafer li fer? Li ti priye lanwit lizour, li, non. Li zis ekout Bondie. Li ekout Bondie, frer an Kris. Ena benediksion avek Die. Amen. Mo pou lir enn lot pasaz, amen, aleluya, gloire à Dieu. Kot ti ena benediksion dan lavi enn om. Enn om ti ena benediksion dan so lavi. Mo pou lir dan 1 Kronik, Premie Kronik, le sapit 13, le verse 13. Premie Kronik, 1 Chronicles, chapter 13, and verse 13. Li dir, David, le roi David, ne retira pas l'arche de celui dans la cité de David. Mo pou explike apre. Et il la fit conduire dans la maison d'Obed-Édom de Gath. L'arche de Dieu resta 3 mois dans la maison d'Obed-Édom, dans sa maison. Et l'Éternel bénit la maison d'Obed-Édom et tout ce qui lui appartient. Amen. Sa boug la apel Obed-Édom. Li apel Obed, li. Ti ariv enn problem, enn kriz. Bannla ti pe sarye lars de Leternel. Kan mo dir lars, sa pa sa ki koup dibwa la, sa, hein. Non, parfwa ena dimoun pa kone, nou bizin explik zot. Lars, se enn espes enn kof, sa ki Bondie ti fer aranze, mo pa pou al explik tousala, me ti ena prezans Bondie ladan. Bannla ti pe sarye lars de Leternel, inn ariv enn problem, ti pe met sa lor enn saret bef, e sa saret la baskile, kouma sa lars la manke tonbe. Enn boug nek met so lame lor la, kal sa, anpes sa tonbe. Kouma li kal sa lars la, boug la mor instantane. David inn get sa. Segner, Segner, nou tou pou mor. Dir, kit sa kot Obed-Edom, li pa ni dimann ni so permision, nanye. Trouve? Sa lakaz la pli pre, kit sa laba. Pa amenn, pa amenn. Ester, ki fer, li pe panse, kapav bann zanfan Obed-Edom al mor, al mor, twa. Non, koumsa, mete enn sa lot la pou so piti ale, al tousa, mor. Si Obed-Edom tanto anvi al badine, pe al, lapousier lor la, souye. Souye. Get ki arive. 3 mwa, sa inn res dan lakaz Obed-Edom. Tou dimoun, lizie koumans sorti gro. Obed-Edom pe beni, li pe vinn pli ris ki nou. Ena dir, ki arive? David trouv sa, dir, hein? Vedir, akoz sa prezans la, li'nn aksepte pou akeyir lars de Leternel dan so lakaz, li kapav met sa dan so lakaz. Lerla enn lot bann zot ki fer, koulout lame zako lor laport, e twa, lars de Leternel sa. Enn lame zako, li'nn pran enn roupi, li'nn met ladan, li pran 5 sou, fer zako la ferm lame la koumsa. Lerla ena dimoun la trouve kot dimoun sa, hein. Dir sa, larzan kapav rantre pa sort, ki rant ne sort, mo pe dir. Zot pe krwar sa, zot. Lame zako atir larzan. Leternel ki atir larzan, frer an Kris. Ki lame zako? E kot Obed-Edom koumans beni, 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 David dir, non, pa kapav. David dir, fer retourne, fer retourne, fer retourn lars. Li pou tro beni sa. Li kapav vinn lerwa tou dan sa pei la, sa, parski sa kantite benediksion li pe gagn dan so lakaz la, extra sa. Ki fer akoz li'nn gard lars de Leternel kot li. Ou osi, gard laprezans de Zezi avek ou. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Merci Seigneur, gloire à Dieu. Enn lot pasaz ki mo pou dir zot, li konsern, li trouv dan Zozie, se sapit 2, verse 1. Dir Zozie ti avoy bann lespion dan Zeriko. Laba, kan zot inn ariv dan Zeriko, zot inn zwenn enn prostitie. E sa prostitie la inn kasiet zot dan so lakaz. Sa prostitie la apel Rahab. E kan ou lir dan zenealozi Zezi, so bann anset, Rahab paret ladan. Ki ou pou dir? Ki ou pou dir? Ou tro pa bon, Leternel pa kapav fer nanye avek ou? Sa dimoun la tro pa bon? Non! Li sifi pou krwar an Zezi Kris. Amen, aleluya, gloire à Dieu, merci Seigneur. Ki fer Rahab inn sape? E kan bann la pou vinn atak Zeriko, bann la inn fer Rahab ek so fami sove ale, sape, pa detrir, frer an Kris. Ki fer? Parski li akeyir laprezans de Die, li finn obeir. Amen. Li finn an akor avek bann prinsip di rwayom. Le rwayom ti pe avoy bann espion pou vinn sov, li tom dakor ar zot. Li pa'nn al denons zot. Li pa'nn al get lotorite pou dir denons zot. Me par kont, parmi nou, mem bann frer la, si mo dir enn koze la, riske striking team kapav aret mwa tou. Vini al soufle sa dan zorey Jagay. Tel frer pe dir tel zafer. Pourtan, avek enn frer, mo fek pe dir sa, mo dir, frer, pa pran zot kont twa. Mem li enn fo frer, mo ankor apel li frer mem. Pa fer nanye, Bondie aziz li, gete li, si, pa fer nanye. E touzour mo ankor dir li frer. Fer le bon swa, aleluya. Nou bizin fer sa bon swa la, frer an Kris, dan nou lavi. Kone, kan nou fer enn swa, laplipar ditan nou baz lor nou lexperyans. E mwa, mo abitie fer sa, mwa. Sakenn nou ena nou metie. Nou konn nou metie, nou ena lexperyans lontan. Me selman, souvan, ariv nou enn zafer, li al odela de nou lintelizans. Pourtan, nou abitie fer sa, letan ariv la, nou trouv nou pa kapav. Me Die ki ed nou. Fode pa nou servi nou lintelizans personel, nou lizie. Amen, aleluya. Zenez sapit 13, verse 10. Zenez sapit 13 e le verse 10. Lot leva lezie e vit tout laplenn di Zourdin, ki ete antierman aroze, avan ke Leternel e detrwi Sodom e Gomor. Sete la ziska Tsoar, kom enn zardin de Leternel, kom lepei Dezip. Lot swazi pou li tout laplenn di Zourdin e il s'avansa ver lorian. C'est ainsi qu'ils se séparèrent l'un de l'autre. Abraam avek Lot inn bizin separe. Abraam dir Lot, "Ki landrwa to le ale, gos ouswa drwat? Dir tomem." E sa enn partaz dan lafami. Se enn pli gran problem leve sa. Mo madam dir mwa, be, nou pa kone bann zanfan, mo dir, get sa. Kan mo pa la, si zot oule lager, tir kouto, fer seki zot oule fer. Mo pa la, mwa. Mo pa pou gagn traka kan mo pa la. Alor, mo deza la, mo pe gagn traka kan mo pa pou la. Mo gagn si traka ki kan mo la. Non. Nou bizin konpran sa, frer an Kris. Nou bizin fer enn partaz. Abraam dir a Lot, "Swazir twa avan." Ester pou gete lor ki prinsip to swazir fer kouma la. Prezan mo pou donn zot sa, sa iPad la. Fer swa. Ouswa sa. Abe, frer an Kris, bizin ena enn kriter. Exis akoz ou pli kontan sennla la, ouswa sennla la, ou te donn sa. Ki pou pli itil pou ou ladan la? Bizin koz avek Bondie. Nehemi mem ki dir sa, non? Li dir, "Je pria le Dieu des cieux." Extra fraz. Enn ti fraz, li prezant devan lerwa. Li dir, "Je pria le Dieu des cieux." Me ki letan li'nn gagne, konbien minit li'nn gagne pou al priye le Dieu des cieux? Toutswit. Toutswit la, pe koze, mwa, mo rant dan magazin, "Me Segner, mo pa kone ki mo pou pran ladan." Me vremem, vremem mo pa kone. Mo rant dan magazin, mo anvi aste, mwa, me selman, mo pa kone, mo per atansion, mo fer erer. Mo pa kone. Me Die kapav ed nou, frer an Kris. Amen. Aleluya, glwar a Die. Lot li, so lizie gro, kone ena dimoun lizie gro. Ena dimoun manz ar lizie, tou zot kone sa. Ena mwa, to manz ar lizie, twa. Kan ou pa kapav. Abe, ena dimoun zot lizie gro. Lot li, li gete. Dir, "Kot to le ale, Lot?" Lot gete. Dir, "Get sa laplenn la kouma ver, mo bann zanimo pou gagn tou patiraz, al laba." Apre, Lot inn trouv li dan enn problem. Abraam bizin galoupe al sap li. Fode pa ou nek al dan kot lerb ver. Bann-la pa dir sa toultan, ankor lerb li pli ver ayer. Pa vre? Nou lerb la, kouma dir, li mank inpe kouler, pa vre, Anastasia? Nou lerb, l'herbe est toujours plus verte ailleurs, li dir. Extraordiner sa. Mo pa'nn dir sa akoz twa, mwa, me selman mo ti dir sa. Dan mo mesaz, mo ti fini ekrir sa. Ou kapav swazir Lafrans, Kanada, Lafrans akoz ero. Ou kapav swazir bato krwazier pou gagn boukou kas, e vremem gagn boukou kas dan sa bann bato la. Ou retourne, ou enn payin, ou'nn kit madam, ou'nn kit misie, ou retourn kouma avan. Kouma Labib dir, nous étions en ces temps-là sans Dieu, sans Christ, sans droit dans la cité. Samem ki nou ti ete, eski nou pou retourn parey kouma avan? Non, frer an Kris. Akoz nou gagn larzan? Non. Les Lesegner dir twa ki bizin fer. Demann Lesintespri. Ekout seki Bondie pe dir. Krwar dan seki Bondie pe dir. Mwa, mo krwar ena lavenir dan sa pei la. Ena lavenir dan Lafrans osi, ena lavenir dan Kanada osi, me selman ekout bien ki Bondie dir. Ena lavenir. Partou ena lavenir, parski lemond, se lemond sa. Me selman nou bizin kone ki pa akoz lezot inn inflians ou, ki ou pou nek swiv. Amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Enn lot pasaz ki mo'nn kontan. Amen. Alelouya. Li koz dan 2 Rwa sapit 7, verse 1er, kot Elize, ti ena lafaminn ankor dan sa pei la, enn kriz, enn kriz, enn problem, enn difikilte. Elize koze, li dir, "Écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Demain à cette heure, on aura une mesure de fleur de farine pour 1 sicle et deux mesures d'orge pour 1 sicle à la porte de Samarie." Li dir, "L'officier sur la main duquel s'appuyait le roi répondit à l'homme de Dieu, Quand l'Éternel fera des fenêtres au ciel, pareille chose arrivera-t-elle?" Et Élisée dit, "Tu verras de tes yeux, mais tu n'en mangeras point." Kone depann ki nou krwar. Elize pa ti pe koz ar sa boug la, e boug la nek inn vini zis kouma enn gard-kor lerwa sa. Lerwa gagn, mo krwar ti enn gro boug, ti bizin marse, kouma sa trap so lame pou li marse. Bann mal elve sa, li reponn dan plas lerwa. Mwa, mo pe dir, demin, enn liv laviann 15 roupi. Dan fason koumsa, mi ti pe koze la, li. Mo pa pe dir sa akoz Serge Clair ti dir sa, mwa, sa bann lepok lontan sa. Hein? Demin, enn liv laviann, se 15 roupi. Ou fou? E koumsa, me Elize inn koze li. Pena nanye dan pei pe dir ou demin, demin enn liv diri 25 sou. Demin, apepre sa ki li pe dir, enn sik dan, e sa ofisie la, get sa riye, e reponn profet Bondie tou an mal. Li dir, fode Bondie ouver laport dan lesiel. E bann insilt sa, mo frer. Dir, fode Bondie ouver bann laport dan lesiel, lerla fer bann sak diri tonbe devan sak laport. Li pa lekor. E Labib dir nou vremem, kan ti ariv sa demin la, letan dimoun trouv sa kantite manze ki ena la, dimoun galoupe, kone dimoun oule pran, ler dimoun galoupe, mars lor sa boug la, li mor. Kouma mo bann matant pou dir, li kreve. Get sa mo la. Li mor. Li pa trouve, e vremem li pa trouve. Enn profesi ankor sa, profesi. Lom de Die profetiz ar li toutswit, dir, to pa pou trouve, man. E li pa'nn konpran li. Li pa'nn konpran. Me nou osi, fode pa nou inkredil, frer an Kris. Krwar seki Bondie pe dir. Kan tou bann frer pe dir, kone leretour de Zezi, li pros, ou pe dir, non, mo pou gagn letan marye, mo pou gagn letan mont mo lakaz, mo pou gagn letan. Kekfwa nou pa pou gagn letan, mo pa kone. Me selman mo pa pe dir, arete, kouma dir, pa marye, pa, non. Me selman nou bizin met nou lor nou gard. Pa marye, pa aranz ou lakaz. Selman mo kone boukou pe swete ki Lesegner pa retourne. Kouma dir sa vites la, hein? Donn zot letan, ariv 90 an. Lerla pou Leternel retourne. Non, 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 non. Zezi pa bizin retourne kan ou ena 90 an. Me kan ou pou ena 90 an, pa pou ena lot zanfan ki pou ena 2 an. Hein? Ou pa kapav egois. Nou, nou bizin swiv Lesegner. Amen, alelouya, gloire à Dieu. Pou mo termine, mo pou dir zot, akoz ou swa, ou kapav et ere, ouswa ou kapav et malere. E sa swa la pa nek depann lor lintelizans, kouma dir akoz ou pli al lekol sa. Li depann sipa ou swiv parol Bondie. Amen. Sa bann sak desizion ki ou pou pran, li enn gran desizion sa. Souvan mo dir zot, kan zot pe al marye, se enn gran desizion sa. Mo trouv li enn gran desizion. Premie gran desizion, se ou aksepte Zezi. Me apre sa, kan ou pe marye, kone, mo marye lontan, mo kapav reflesi boukou. Kan ou pe marye, ou bizin kone sa dimoun ki ou pe marye la, Samem ki Lesegner dir mwa bizin marye, akoz li zoli. Dan ki fami mo pe al rantre? Sa fami la pou kapav asize ansam ar nou atab, manze, bwar? Kan bann fami la pe rant kot nou, dimoun ki pou dir? Mafia, ouswa bon dimoun? Non, tousala, bann zenn, pa met zot paran dan lanbara. Parfwa, ena lanbara sa. Ena gagn zene pou dir dan ki fami zot vini. Mwa, mo finn ena bann zelev ki zot bann paran ti bann fer konn travay Plaine Verte, mwa, zot konpran. Kan zot tann sa bann non la, tou zot bann non, bann non inpe, pa zot vre non, sa, selman, li souptol, zot pou tann sa bann non koumsa la. Sa, se bann, toultan bann sobrike zot. Nou, frer an Kris, les nou swazir labenediksion, parski Labib dir nou, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois. Galates 3, 13. Amen, alléluia, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Mwa, mo dir, frer an Kris, pa mepriz ou drwa. Kone nou ena drwa dan rwayom. Sa bann drwa la, nou enn anfan de Die, nou pa deklwa fezer, me selman Bondie protez nou. Amen, alléluia, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Amen, alléluia, gloire à Dieu. Nou enn anfan de Die. Pa akoz enn ver labier, dan tou laboutik vande labier. Pa akoz enn ver labier ki ou pou vann ou drwa. Pa akoz enn fet laniverser ki ou pou al konpromet ou lavenir an Kris. Kone ki ou fer, mo kone, bann nou fami mem, zot, kan ou vini, zot anvi demande ki ou bwar. Premie zafer, se delo. To bwar zis delo zordi la, mo dir wi. Ah, ki to pou dir? Ki ou bwar? Delo. Pa konpromet, frer an Kris, kouma Zakob ti donn so frer dipin avek lanti, e li'nn vann so drwa akoz inpe manze. Hein? Sa, li trouv dan Lazenez 25, sa. Me so frer Zakob ti bien kone. Li dir, "Be, mo pe fer enn trik." Li dir, "Me si mo papa al dekouver ki pa Ezai sa, si li al dekouver mwa," li dir, ou kone ki li dir? Zenez 27, 12, sa li dir, "Peut-être mon père me touchera-t-il et je passerai à ses yeux pour un menteur et je ferai venir sur moi la malédiction et non la bénédiction." Petet si ou rat benediksion, ou kapav gagn malediksion lor ou. Me selman nou bizin kone ki nou swazir. Frer an Kris, nou bizin kone ki nou swazir. E li, li pa trise, me selman, le problem, se ki so frer, volonterman, inn vann so drwa. Me ou pa ale avek bann monden al vann ou drwa. Nou konn nou pozision, frer an Kris, pou nou montre. Nou le montre ki nou enn zom, se pa nou enn vre fam. Non, nou pa ena nanye pou montre personn. Ki nou pou montre, ale dir mwa? Ki nou kapav montre? Kris avek nou. Amen, aleluya. Mwa, mo dir, pa ezite, frer an Kris, sezi ou benediksion. Labenediksion ki vinn de Kris. Amen. E dan sa rwayom la, glwar a Zezi Kris, dan rwayom Bondie, ena bann swa pou fer, mo termine. Ou bizin fer li dapre laparol. Kot nou pa konpran, nou dir Sintespri ed nou. Nou ena Sintespri, ena, mo kone nou neglize Sintespri la. Sintespri la vinn nou lide, sa nou panse, kan nou pans enn kiksoz, nou dir, "Sintespri. Sintespri dir mwa." Enn dimoun, mo ti dir li, "Get sa. Sa misie la pa pou twa sa, hein? So madam ankor vivan, ankor la." Mo dir, al priye lor la. Li priye, li revini, dir mwa, Lesegner dir mwa, sa misie la, sa pou mwa. Vedir, Lesegner dir li, sa misie pa pou li la, pou li mem sa. Non, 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 ekoute, eski kapav sa? Non, pa kapav. De ser toulede al legliz. Toulede kretien la. Enn pran misie so lot prosin, li pa le rande. Pa rien, mo frer. Mo pe dir zafer vre sa, mo pa pe rakont, mo pa ti lir dan okenn liv, mwa. Mo pe dir ou bann zafer ki'nn arive. Mo al priye lor la, mo pe dir twa. Li revini, li dir mwa, mo finn priye, Segner dir sa. Hein? Non, li pa posib. Li pa posib, Bondie pe dir ou fer pese. Non, non, frer san Kris. Amen. Alelouya, gloire à Dieu. Les nou priye Bondie. Alelouya. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo demann twa to lagras pou nou bann frer, pou nou bann ser, pou momem, afin ki mo pa fer bann erer pou pran bann desizion dapre mo prop panse, Papa Eternel, ki li pou mwa personelman, ki li pou legliz. Mo demann twa to faver, Papa Eternel. Mo demann twa to led, to lagras. Fortifie nou, Segner Zezi. Mo dir twa mersi, Roi des rois. Mersi, Seigneur des seigneurs. Gard nou an twa, Papa. Gard nou ki nou pa egare, ki nou pa swiv le principe de ce monde. Mo dir twa mersi, Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Papa, gramatin la. Nou rekonet ki Zezi li Segner, ki pena lot Segner apar Zezi Kris. Nou rekonet le nom de Jésus, li lao tou nom ki kapav et nome. Mo dir twa mersi gramatin la, Segner. Les nou vreman kapav fer bann bon swa. Alelouya, gloire à Dieu. Mersi, Segner. Mersi, Papa Eternel. Mersi, Zezi. Gloire à ton nom. Amen. Amen. Gloire à Jésus-Christ. Mo demann bann frer, zot kapav prepar latab de la Sainte Cène ce matin. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu.